Welcome to Official SLTV channel. Please don't forget to subscribe to my channel and share my video and press the red button. Please help me to share my video. Dis i vɛri impɔtant. Fambul, gud mɔnin. Fambul, gud aftanun. Fambul, gud ivnin. And of course, fambul dɛm, tide na Mɔnde, Ɔktoba 14, 2024. Ladies and gentlemen, fellow Sierra Leoneans. And of course, mi na di People's Power wit di Poor People's Media. And fambul dɛm we de lisin to di People's Power ɛn Salon pipul dɛm, una gɛt fɔ rɛdi fɔ risiv big big strenja dɛm we gɛt fɔ kam na dis kɔntri tumara, we na di 15th of October 2024, Tyusde. Ɛn dɛn strenja dɛn ya so we de kam so, fambul dɛm, na as a result of the elections we Maada Bio, Mohamed Konneh ɛn ɔda pɔlitikal lida dɛm na Salon, we dɛn bin kɔlaboret, dɛn kɔnspaya, dɛn jɔyn an fɔ mek shɔ se dɛn stil ɛn tif, rog di mandet ɔf sitizin dɛm, Sierra Leoneans dɛm, fɔ tif da ilɛkshɔns na Salon pipul dɛm an, we dɛn bin grap as early as 1 a.m. in the morning, 12 a.m. in the morning, 2 a.m., 3 a.m. in the morning, as the case may be, fɔ mek dɛn go kast dɛn vot fɔ di APC and that of Dr. Samura Mathew Wilson Kamara. Bɔt wetin kam apin? Di wan dɛm we kɔnspaya, we kam ɛn tif da ilɛkshɔns de, we lid fɔ mek wi gɛt a rijim we nɔ lɛjitimet, fɔ mek wi gɛt a rijim we di intanashɔnal kɔmyuniti nɔ rɛkɔgnayz. Ɛn 70% ɔf Sierra Leoneans dɛn nɔ rɛkɔgnayz dis ed ɔf stet we na Maada Bio. So dis dɛligeshɔn we de kam, dɛn big big alejo dɛn ya we de kam so na di kɔntri tumara, na as a result ɔf da ilɛkshɔns de. Ɛn dɛn kam wan na ya so, na di prɛshɔ we Dr. Samura Kamara de put ɔn di intanashɔnal kɔmyuniti. Una mɛmba se Dr. Samura Kamara bin tɛl una se i nɔ go ol gɔn fɔ go fɛt. I se i nɔ go ol tik fɔ go fɛt. I nɔ go ol kɔtlas fɔ go fɛt. I se na wetin i biliv? I se i biliv di pɛn. I se di pɛn gɛt pawa pas di gɔn ɛn di kɔtlas. Ɛn bikɔs di pɛn gɛt pawa pas di gɔn ɛn di kɔtlas, na da divɛlɔpmɛnt de, na in wi de si so. Bikɔs di pɛn gɛt pawa pas di gɔn ɛn di kɔtlas, na da divɛlɔpmɛnt de, na in wi dɔn de si so. Dis na as a result of the pressure we Dr. Samura Mathew Wilson Kamara de put prɛshɔ ɔn di intanashɔnal kɔmyuniti wit ɔl di ɛvidɛns dɛn we i gɛt fɔ sho se, yɛs, indid, di June 24 ilɛkshɔns 2023, di APC ɛn Dr. Samura Kamara win da ilɛkshɔns de. Na in mek wi dɔn de kɔl ɔn sitizin dɛm, especially the leadership of the All People's Congress Party. Wi dɔn de kɔl dɛm fɔ lɛ dɛm si rizin dɛn way dɛn fɔ biliv ɛn dɛn fɔ trɔst ɛn gɛt kɔnfidɛns in Dr. Samura Kamara. Way dɛn fɔ fala Dr. Samura Kamara? Bikɔs dis na a win fɔ di APC ɛn na a win fɔ dimɔkrasi, na a win fɔ wi ɔl. Dis nɔto fɔ bɛnifit Dr. Samura Kamara nɔmɔ. Dis na fɔ bɛnifit sitizin dɛm, Sierra Leoneans dɛm, especially pipul dɛm we dɔn sɔfa, we gɛt fɔ gɛt jɔstis at the end of the day, we Dr. Samura Kamara go imaj as the president of this country. So na in mek wi as soshal midia aktivist, wi we gɛt dɛn krɛdibul midiɔm dɛn ya so, wi want fɔ mek Salon pipul dɛm, sitizin dɛm, wɛda yu na APC pɔsin ɔ yu nɔto APC pɔsin, but if you believe in democracy, if you believe in the rule of law, if you believe in accountability and you believe in transparency, you believe in democracy, tumara, duya, wi de beg sitizin dɛm, dɛn big strenja dɛn ya so we de kam na di kɔntri, dɛn gɛt fɔ go na APC pati ɔfis fɔ go ɛngej wit di APC pati ɛn Dr. Samura Kamara. Dɛn de go ɛngej wit dɛm tumara na di APC ɛdkwata, 11A Railway Line. Na da ɔfis de, na de dɛn pipul ya dɛn de kam tide. A lot of pipul go de wɔnda, udat dɛn na dɛn pipul ya so we de kam? Di wan dɛn we de rul di wɔl, di wan dɛn we de pantap di wɔl, di wan dɛn we de pantap Afrika, di wan dɛn we de ovasi ɔl di prɔblɛm dɛm na di wɔl. Na dɛn gɛt fɔ kam na ya so tumara. Wi de gɛt strenja dɛm frɔm di United Nations Security Council. Wi de gɛt strenja dɛm frɔm di ECOWAS. Wi de gɛt strenja dɛm frɔm di Africa Union. Wi ɔlso de gɛt strenja dɛn frɔm di Commonwealth. Ɔl dɛn wan ya na big big alejo dɛn. Dɛn ɔl bin dɔn de de na ya so na ilɛkshɔns dɛn fɔ ensure se wi gɛt credible, free and fair elections. So dɛn pipul ya gɛt fɔ kam tumara. So wi de kɔl ɔn Sierra Leoneans dɛn, wi de kɔl ɔn sitizins dɛn. Lɛ wi mek shɔ se wi ɔl de na di APC pati ɔfis tumara 10 o'clock. Bikɔs wi dɔn de si se pipul dɛn dɔn de kɔmɔt ɔplayn, dɛn de kɔmɔt na di Southeast, pipul dɛn de kɔmɔt na di North, di Northwest, fɔ mek shɔ se lɛ dɛn ɔl go dɔŋ Fritɔŋ de, lɛ dɛn kam na Fritɔŋ ya, so dat dɛn ɔl go kam si ɛn yu kam witnɛs. Una nɔ fɔgɛt se di People's Power gɛt fɔ mek shɔ se da program de gɛt fɔ de layv ɔn Facebook. If yu de Facebook tumara, yu go mek shɔ se yu si di program layv ɔn Facebook, bikɔs a gɛt fɔ mek shɔ se di program, pipul dɛn gɛt fɔ si am layv ɔn Facebook. So fambul dɛn, lɛ wi ɔl mek shɔ se wi de pat ɔf da program de tumara na APC pati ɔfis, 10 a.m. na mɔnin. Wi ɔl fɔ dɔn de de 10 a.m. na mɔnin. Lɛ wi go sho di international community se wi nɔ api wit di ilɛkshɔn we Maada Bio tif. Lɛ wi go sho di international community se wi nɔ api wit di ilɛkshɔns we Mohamed Kondeh kɔndɔkt. Di we ɛn mana aw i kɔndɔkt da ilɛkshɔns de, wi ɔl no se di ilɛkshɔns i lak credibility, ɛn dɛnsɛf sɛf we de kam so tumara, we na di strenja dɛn, dɛn no se di ilɛkshɔns i lak credibility. So duya, wi de tɔk to Salon pipul dɛn we biliv in democracy, Salon pipul dɛn we biliv in the rule of law, we biliv in accountability, ɛn una we biliv in the electoral justice. Nɔt onli APC pipul dɛn nɔmɔ, bikɔs yu gɛt fɔ si difrɛn difrɛn pɔlitikal pati dɛn ɔnda we aggrieved. Ivin SLPP pipul dɛn we nɔ api di we ɛn mana aw Maada Bio andul di ilɛkshɔns, dɛnsɛf gɛt fɔ de de bay 10 a.m. na mɔnin. Lɛ wi ɔl de de, wi mek shɔ se wi de de in pis. Lɛ di ɛntaya wɔl we gɛt fɔ witnɛs ya de tumara, lɛ dɛn si se Salon pipul dɛn nɔ api. So once again, di People's Power gɛt fɔ sho da program de ɔn Facebook. Una gɛt fɔ si am layv ɔn Facebook. Fɔ una we de na di diaspora, especially una we de na di diaspora, di wan dɛnsɛf we nɔ ebul fɔ kam na APC pati ɔfis, una go si am layv ɔn Facebook. So these are the developments dɛn we de apin. Dɛn wan we de tɔk se Samura Kamara nɔ de fɛt, Samura Kamara nɔ de du natin. If Samura Kamara nɔ bin de fɛt, if Samura Kamara nɔ bin de rayt, if Samura Kamara nɔ bin de kɔl, if Samura Kamara nɔ bin de rich awt, if i nɔ bin de put prɛshɔ fɔ lɛ muf dɛn pipul dɛn de, yu muf dɛn pon na Amɛrika fɔ kam na ya so, yu muf dɛn ɛni ɔda say we dɛn de, wɛda na Abuja ɔ ɛni ɔda say, bikɔs dɛn pipul ya fɔ muf di UN Security Council mɛmba dɛn we gɛt fɔ kam na ya, fɔ muf di ECOWAS, fɔ muf di African Union, dɛn fɔ muf ɔlso di Commonwealth. Dɛn ɔl gɛt fɔ kam na ya so fɔ lɛ dɛn mek shɔ se di prɔblɛm, di ilɛkshɔns we Maada Bio tif, dis ilɛkshɔns, dɛn mɔs gi ɛn an ova to di wan we win di ilɛkshɔns bifo dɛn at kol, bifo wi lɛf dis ia. Ɛn wi bin dɔn de tɛl una se Dr. Samura Kamara de fɛt fɔ electoral justice. Dr. Samura Kamara de fɛt fɔ jɔstis. Dr. Samura Kamara de fɛt fɔ dimɔkrasi. Dr. Samura Kamara de fɛt fɔ pipul dɛn vot dɛn we dɛn bin tif. Ɛn na dis Dr. Samura Kamara bin dɔn de tɛl wi se i go mek shɔ se dɛn vot dɛn we Maada Bio tif, dɛn mɔs gɛt fɔ akawnt ɔf dɛn vot dɛn de. These are one of the tangible developments dɛn dis we una de si so fɔ muf dɛn pipul dɛn de fɔ kam na ya. Na Dr. Samura Kamara nɔmɔ, in pɛn ɛn in pepa, na in de pan wok so. Dis na Dr. Samura Kamara in pɛn ɛn pepa, na in de pan wok so, bikɔs if i lɛf to di lidaship ɔf di APC, if i lɛf to APC, dɛn pipul ya nɔ de kam na ya. Dɛn nɔ kia, dɛn nɔ wan no. Bɔt bikɔs di prɛshɔ we Dr. Samura Kamara de put pan dɛn pipul ya, na in mek tide wi de si dɛn naw, dɛn de kam na dis kɔntri. Ɛn gradually, una de si bak di ECOWAS, dɛn de pan pripia di ECOMOG dɛn fɔ kam na Salon ya, fɔ mek shɔ se wi kam gɛt bak wi dimɔkrasi. So fambul dɛn, una lɛ wi kɔntinyu fɔ de pre fɔ di Samura Kamara. Una lɛ wi biliv in Samura Kamara. Yu we nɔ bin biliv, it is high time fɔ lɛ yu biliv in Samura Kamara. Una lɛ wi kɔntinyu fɔ pre fɔ dis man. Una lɛ wi kɔntinyu fɔ trɔst dis man, lɛ wi gɛt kɔnfidɛns in am. Di fɛt we Dr. Samura Kamara de fɛt na fɔ yu ɛn I, na fɔ mek wi gɛt a sustainable democracy, na fɔ mek wi dimɔkrasi go ol wata fayn fayn wan. Na in mek Samura Kamara de fɛt. If i lɛf to di APC pati, di APC pati bin dɔn gi ɔp. Di lidaship ɔf di pati, dɛn dɔn gi ɔp. Dɛn se dɛn dɔn muv ɔn. Bɔt Dr. Samura Kamara se in nɔ de muv ɔn. Ɛn bikɔs ɔf di ɛkspiriɛns ɛn di ɛkspatis we i bin dɔn gɛt, di nɔlɛj we i bin dɔn gɛt, di ɛkspiriɛns we i bin dɔn gɛt na World Bank, na IMF, na Commonwealth, ɔl ɔf di ɔganayzeshɔn dɛn ya so. I dɔn wok na di ɔganayzeshɔn ya so. I no wetin na international protocols. Dɛn i no wetin na pɔlisis dɛn. I no wetin dɛn se we yu dɔn go sayn fɔ ɛnitin we yu dɔn mek ɛn sayn ɛn ɔl ɔf dɛn tin dɛn de. Dr. Samura Kamara no wetin na signechɔ. I no di valyu ɔf signechɔ. I no wetin dat min fɔ lɛ yu pɛn a signechɔ na a dɔkyumɛnt. Na in mek Dr. Samura Kamara tɛl wi se i go fala dis kes ya to the letter. I go fala am te if na de in layf de ɛnd. Biliv yu mi, Dr. Samura Kamara rɛdi fɔ lɛ in layf ɛnd pan dis ilɛkshɔn ya so. Ɛn wi want fɔ tɛl am plɛnti plɛnti tɛnki. Lɛ i kɔntinyu fɔ de push, lɛ i kɔntinyu fɔ de du di gud wok fɔ Mama Salon ɛn di gud wok fɔ dis kɔntri ya so. So